Itimot Region 1, agtaltalinad ang naka-blue alert status ti pakabuklan nga Ilocos Region, gapo iti agtultuloy a panagtudo. Kabayatan na sumagmamano ang munisipyo iti Pangasinan, agtaltalay na an nalayos. Report manipod ka ni Bridget Marcasi Pangusfian. Naka-blue alert status ita ti RDRRMC Emergency Operations Center ti Pakabuklan a Region 1 gapoy tagtultuloy a panagtudtudo iti Ilocos Region. Iti kaudyan na pre-disaster risk assessment dagiti kamang ti RDRRMC Region 1 imparang ti DENR Region 1 dagiti landslide ken flood susceptibility ti Region 1. Iti datos ti ahensya, nasurok 3,000 a barangay iti Ilocos Region ti susceptible ti layos, kinrain-induced a panagregaay. Nangipatungpal ti child-friendly space activities ti DSWD Region 1 kadagiti 105 nga ubing akaraman kadagiti nagbakwita. Ijay Kalasyaw Pangasinan, nangipatungpal da iti nagduduma ngay ayama. Nangiwaras iti kagawaan kin premyo, tapno may liwliwag dagiti ubing kabayatan iti panagtalina edda iti evacuation center. Iti Pangasinan, agtultuloy ang mapaspasaran ti panaglayos iti nagduduma ang munisipyo iti probinsya gapo iti agtultuloy a panagtudtudo. Iti Alaminos City, Pangasinan, na ipatungpal ti rescue operations ken force evacuation kadagiti residente asaan na makarwar iti pagtaengan daga po iti layos nang runa kadagiti agnanaed kadagiti low-lying areas. Iti Kalasyaw, Pangasinan, dagos nga impayan ti DSWD Region 1 dagiti residente nga apektado iti layos. Karaman pa'y kadagiti na layos a lugar iti Santa Barbara, Agno, Aguilar, ken Dadumapay. Kabayatan na, nasurok 2,500 na tricycle drivers ti Dagupan City, Pangasinan nga apektado iti layos ti naipaayan na iti PBBM Rice iti sidong ti Local Government Support Fund manipod iti Office of the President. May palagip ngayon muna ang nakaawat dagiti 379 a bangkero ken motorboats operators iti kapada nga assistance kalpasan na naapektaran ti birokda iti kalupas a bagyo ken habagat. Kagitan iti dayta, mabalbalakadan manan dagiti mangalap iti probinsya asaan dapay nga agpalaot gapoy iti peggad ti daluyon nga ituntunda ti agtultuloy a panagtudtudo. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pagilian.